welcome back to Recha Channel di Sejen Fitri. Saya akan mau makan ini nasi yang ada di sini bersama Anggi. Yuk kita makan. Nih guys. Cheers. Ini pedas ya guys. Ini banyak cabenya. Habis 100 guys. Nada kadang le. Kayaknya sama kita ini tidak dihabiskan. Kalian subscribe dulu dan like video ini, share and comment ya guys. Ada ni kunja Ji. Bye. Ji.